Nyob zoo hnub tshiab rau cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces yog hnub thib ob peb rov qab tuaj ntaus ntses dua na. Tuaj ntaus ntses hnub thib ob lawm na. Peb saib cov ntses seb lawv tuaj ntaus ib tag kis no tsis tau noj tshais li. Lawv tuaj ntaus puag thaum 4 moos tawm, lawv tsis tau noj tshais li na. Seb lawv ntaus laib npaum li cas lawm na, nrog peb pais saib ua ke thiab os. Lawv cov tuaj ntaus ces lawv tsis tau noj tshais li. Nqa los seb lab ntses ntau npaum li cas. Tuaj ntaus ib tag kis no tsis tau khoom noj tshais li. Kaus loj dhau. Yuav muab ua cas no muab nchuav kiag ntawm koj los? Lawv thaum hnab los phais thiab na. Tag kis no ces mag cov loj loj xwb. Tag kis no ces peb npaj tuaj phais ntses nram ntug dej nram no xwb na. Nqa riam nqa tshais tuaj phais ntses nram ntug dej nram no. Yuav tuaj ntaus ib hnub ces tsam ntses lwj tag lawm na. Tshuav ib nta hnab nram no thiab. Nqa kom tas los mas. Hnab nram no ntau los? Hnab nram no ntau li, nqa tsis tau los li, pab saib ntau npaum li cas. Muaj cov niag pos no. Hnab hauv no ces laib ntau kawg li na. Tos ho nqa tsis tau. Laib ib qho ntau tsawv thiab. Tuaj ntaus ib tag kis no na. Hnub no ces yuav ntaus ntses ib hnub na. Tag kis no ces neeg twb rov qab tuaj coob coob li qub lawm. Lawv mas muaj siab ntaus ntses tiag tiag li os, xam maj yoo tshais tsis tau noj tshais li os. Tib co tuaj ntxov ntxov xwb. Luag ib luag pais. Nrog peb pais phais ntses ua ke thiab os cov phooj ywg sawv daws. Npaj tuaj phais ntses kiag nram hav dej no xwb. Tseem nyob ib nyuag qhov deb tsawv pem thiab ces phais nram hav dej no xwb na. Mag kiag ob peb tug thiab. Lub vas qhov me ces mag cov me xwb. Ntaus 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 vas ntuag tas li, sawv los ntxiv vas no na. Kev ntaus kev los ntxiv vas. Npaj txhij txhij tuaj ntawm no ces vas ntuag ces ntxiv kiag. Cas koj kuv haib li koj ua ncej lug qaib tas li os. Tuaj ntxiv vas tas zog ntawm no xwb na. Tsuas mas coob coob na. Mas coob coob tab sis vas qhov me ces tsis mag cov loj, mag cov me zog lawm. Seev cuam vaj hab koj ntxawm, koj nrov pluag tod. Muab tua tab sis lawv lub kaus koj. Coob kawg li na. Ntses pas kub. Npaj no ces tus phauj no yuav pais ntaus, yuav pais cuam vas rau peb saib thiab seb. Yog koj nrog dej lawm na. Niag vas loj mus koj mas xyov koj cuam mus thuav. Ib pliag koj mam li mus cuam los mas. Sim na, ib leeg sim ib thib seb leej twg ntaus mag. Tsis tau ntaus dua cov vas loj loj no. Peb tsis tau ntaus dua dej loj no. Ntaus kom mag. Yuav ua cas ne? Qhia ntaus vas na, tsis tau ntaus dua ces tsis paub ntaus thiab, tsis paub cuam vas na. Tsis nco qab. Tsis yog koj no koj tsis nthuav na. Mej kho khuam koj sab xwb pwg na. Koj yog cuam tau mus. Ua koj cas nthuav. Nkaus khuam qhov sab tes tom no sav. Khuam. Tsis nthuav li os koj na. Lom zem tshaj plaws li. Tus koj thiab tus koj daws tsis laib xwb. Pheej ib tug thiab na. Ntshe kuv yuav tau pais sim thiab cas lauj. Pas Noog Thaib no los? Twb cov ntses npe txawv txawv. Twb cov loj loj no xwb na, ntxim qab kawg nkaus li. Tais Yias, Pas Noog Thaib os. Peb phais ntses na. Ntau ntau, tab sis cov me aiv xwb, tsis muaj cov loj. Yog tsis mag, nyob nrad, nrad rov qab. Dawb tsag, dawb tsag. Los ib co ntses yog rog ntxiv qab xwb na, coj mus ci noj mas qab tiag tiag li. Tuaj tseev ntses kiag ntug dej. Pas npib, qaum npib, zoo yam lub qaum npib. Rau zaum zaum ntug dej no phais ntses xwb na. Lom zem tiag tiag li. Tsis kwv kwv kaus li os, muab tab kaus tuaj ciaj zam cuaj tshuab yam thiab mog. Saib seb puas mag na. Tsis mag lauj. Ntau nrad ntshe rub tsev vas os. Peb cov poj niam ces ntau vas poob ntawm taw xwb na. Saib tus poj no ntaus seb ntaus puas mag na. Puas mag os, mag ib tug lauj. Mag kiag ib tug thiab na. Nws mas keej tshaj plaws li. Nws ib txwm keej ntaus vas ces. Ntses mas loj thiab ntxim qab thiab muaj qe ntau tiag tiag li na. Ib hnab ntses. Ntau tiag tiag. Txhob koj tus ntses na. Neb koj txhob pem mus ntes koj, koj tus no. Koj ntxoov ntxoo koj pliag koj rub tsis tau. Hnyav dhau, cuam tsis laib li, cuam tsis laib mus deb li. Dej ceev thiab ces cuam tsis laib mus deb li na, poob ntawm ko taw xwb ces tsis mag ntses li os. Muab hlua khi, hlua khi ko taw. Peb ces ntaus tsis laib ces cia cov txiv neej rov qab ntaus dua xwb. Saib seb puas mag na. Lawv muaj zog ces lawv cuam tau vas pais deb deb ces mag ntses, mus khwv tau ntses. Mag kiag lawm. Ho tsis peb twb cuam saib vas. Cuam saib vas mus deb li ne. Sab tiag tiag li. Khuv vas nrhiav nrees los xwb. Saib plab li los. Nkawd pais ntaus sab tid, nkawd ob leeg ntaus sab tid mas lawv ntaus sab plaws li. Saib ho, Nas Xeem. Xeem, cua ntuj mas, lawv pais ntaus, lawv ntaus sab plaws no. Pais ntaus tiag lawm. Yog, yog. Tus cov loj loj xwb. Kuam mas loj tiag li yom. Tib cov loj loj xwb. Saum no ces yuav npaj pais pem tsev xwb na, yuav pais phais pem tsev. Ntuj los nag lawm, ntuj yuav los nag thiab ces peb yuav npaj pais phais pem tsev xwb. Ob ntag hnav ntses nram no na. Cov nram no ces tseem rau siab ntaus tas zog li. Mus na, nrog peb mus ua ke na. Nrog peb mus phais ntses ua ke pem tsev na. Kwv li kwv mus xwb thiab. Tiag li na, hnub no ntshe peb yuav phais ib hnub deb kiag thiab no. Ib co ntxim qab sis mas los los av, tsis tau muaj tshuaj dej ces tseem los los av na. Cas tau lawm na. Cov pam phiab los. Pam phiab cas ntau mas. Xov tooj saum qaum tub na, xov tooj thaj. Lawv ntaus tiag tiag li ib phiab loj. Tus ko ntsia tsi no? Peb tsis khoom ua phab pas noj li los. Yus noj ces yus thaj ces ci. Tam sim no ces peb yuav npaj los phais ntses xwb na. Phais nram dej ces tshav ntuj kub kub li thiab. Tshav ntuj kub kub thiab ces los phais pem tsev no thiaj li. Nrog peb phais ntses ua ke thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Muab ntxuav dej kiag tau tib co dawb paug no mas ntxim qab tiag tiag li na. Tib co ntses loj loj ntxim qab xwb. Kuv muab thaij no ces ho tsis lawv lawm cas mus noj qab lawm ne. Tam sim no ces peb los ci ntses noj na. Tshaib plab kawg nkaus li, phais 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 ntses ib tav su no mas sab tiag tiag. Tshaib plab li ces los ci ntses noj tso mam li rov qab mus phais dua na. Twb ci tau ib phaj tim no lawm. Ib phaj ntxiv qab tim no na. Tib co ntses ntxim qab xwb, cov ntses rog rog ntxim qab xwb na.